Embu Omwami Nyasaye litukhu lia lino ndilio khuhelesisie khube hano khuloma obulalilo bwo mulira lia Yesu. Asante khulwa omuulisi wosi yali. Saya Nyasaye amafura kako kekhe kachende khubuli mundu oumulisia litukhu lia lino ndi. Lekha emiliango chiekala chikukhe, lekha abandu bakhaba Nyasaye bakhunyole, abenya obaule Nyasaye baule obakhule litukhu lia lino ndi. Mulira lia Yesu, embosi kila omuulisi wosi yali, nemanyile litukhu lia lino ndo chicha khukhola ling'ana likhongo mubulamu bwe. Mulira lia Yesu, saya nisubie. Bola amen. Osioba nolibola amen. Subie litukhu lia lino ndi Nyasaye ukhureyaho khutola okhuloma obulalilo bwa Nyasaye. Ling'ana lie litukhu lia lino nirula musitabu sia Esaburi, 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 omuliango kwa 46, Psalms 46. Njakile abwene verse 1 abola Nyasaye nobwikamilo bwefwe nende tsingufu tsiefwe, wairechekha khasotso okhukhonya mutsinyinga tsiamanyakhano. Nyasaye nobwikamilo bwefwe nende chingufu chiefwe. Nyasaye is our refuge, nobwikamilo bwefwe. Nyasaye abola nobwikamilo bwefwe. Obwikamilo bubola mbu noli munyasaye ifula sekhupata, ifula ya machina sekhupata. No obwikamilo sibulicha khufula yenyene ta, lakini buli mang'ana akomusukala sa musibala siomwoyo. Amang'ana menji akasukumwa kwa musuku yenya akaluma bandu kabasukume kabanyakhane mbulamu bwabwe, lakini Nyasaye abola nobwikamilo. Nyasaye nobwikamilo, onyala khwikama munyasaye. Nyasaye anyala khufunikha khusimba burwe, anyala khufunikha khumafumo komusuku setani, anyala khufunikha khumachina komusukalasa akayenya akakhupake. Nyasaye nobwikamilo. Litukhu lia nno ninya mbolle mbolamo Nyasaye anyala khukhonya. Omanye olweliye liali Mombasa bombokha Fort Jesus, sikila Fort Jesus ali abundu abandu bosi waba nonyakhane nolondwa muyema winjile Fort Jesus, obecha winjiye in a no man's land, winjiye abundu a protectionally. Omundu sanyala khulonda mu Fort Jesus khandi achia khupake ta. Omundu sanyala khulonda mu refugee camp achia khupake. Abula abecho orapara abulayi ta, lakini elombwao e refugee camp sikila abandu banyakhane abelukhile khurula chingo chabwe sikila manyakhano kababiramo, batola okhwikama, banyola obwikamo mu Fort Jesus, banyola okhwikama mu refugee camp. Kata mu Kenya muno chalombwa chi refugee camp chelio lwobulwani bwalio, yalombwa refugee camp. Ne refugee camp lirulana khuling'ana mbu God is our refuge. Nyasaye niolomba abundu akhwikama. Nola liye lio liendili likhongo, abandu babecha abakhaba obwikamilo, abaranyala khulwana ta, belukha abakhaba obwikamilo. Walola mang'ana kekholekha Rwanda 1994, abandu belukha okhurula Rwanda nibecha paka Nairobi, bachenda khubilenje sikila sina bakhaba obwikamilo, bakhaba abundu abenjila babe nibali safe. Ne musibala sino, musibala siomwoyo buli mundu akhaba obwikamilo. Nolola bandu bacha khubafumu, bandu nibacha khubaganga, bakhaba obwikamilo, bakhaba babola wenya khulinde litala, nebaebwa esindu nebara khwitala, nebayabila asioba, nebaraka esindi mumusala, musichukhi siomusala. Benya sina obwikamilo, benya amatala kabwe kalindwe. Lakini obwikamilo bufwanamwo sibuli obwikamilo bunyala khulinda matukhu amenji ta. Ole kata bandi balondwa mpaka murefugee camp bakhupakwa sikila sina omundu anyala khulomba obwikamilo, lakini sifwana obwikamilo obwa Nyasaye ta. Ebaba bola Nyasaye nobwikamilo bwefwe. Olombe Nyasaye okhuba obwikamilo bwe litukhu lia nnondi, niwenyola mwami ne mwami nakhufunikha, nouchilile omwami yenjile muiwe yekhale, ne khandi nakhufunikha neyekhala muiwe, neyekhala khuiwe, sikila sina yenya. Okhulola obwikamilo bwe nibufunikha abandu bamusubila, abandu bamusubila. Abola Nyasaye netsingufu tsebwe nobwikamilo netsingufu litukhu lyeliye namang'ana kabili kakhwenya tsingufu tsokhulwana khuleke nende nende abundu wokhwikama noli mbwe amang'ana kabili nkokokhaba nesibala sino silimo liye omusuku achendana khaba. Nyasaye yareba Shetani, "Orula yena?" Shetani nambola, "Rula khutangatanga musibala muno." Sikila sina khaba banyasya ebabebola Shetani ainye sauti singetalangi eyomundu arindie ekhaba eselya yeinjala ekhaba eselya. Sikila sina yenya nyasya sandya bandu ne abandu barali munyasaye ta. Etalangi ino Setani omusuku okhupa esauti singetalangi uno akhaba abatile abalwane khulweyaka esibala sili mubulwani abandu balwana. Kata waba niwekhala muofisi nobara oli bulayi, obulwani bulio. Kata waba noli mwitala lyo nobola, "Am comfortable," obulwani bulio. Omusacha we yaba nikhuyanja, omukhaye wo niyakhuyanja, obulwani buliyo. Khulwana musibala sino sesikila Nyasaye nabola mwebikhe byesingo byosi byemwoyo. Sikila sina khuli mbulwani siwebikhe ebyesingo noralwana ta. Khuli mbulwani khukhupana khulwananga akhulyano khulwana ne Nyasaye abola nibwo bwikamilo bwefwe nicho chingufu chefwe. Esya wenyana obwikamilo nende chingufu lwolwana onyole chingufu chokhulekaliye ne khandi lwomusuka khupa anyole niwikamile anyole noli abundu oranyala khupwa tawe. Sikila sina Nyasaye walomba esibala munjira iyo niyo imela yakhulimo lwomusuku yakwana waicha nobulwani khumundu akhaba omundu amukosye akhaba abandu bachana nabo mukena akhaba abandu bachana nabo mullo. Lakini omundu wanje nowulla Nyasaye naloma litukhu lya nondo rakhalomba omwoyo kwokhuba omutinyu tawe. Sikila sina Nyasaye yenya abe obwikamilo bwo, Nyasaye yenya abe chingufu cho. Waba niwatema khukhola khamang'ana nolola sikanyalikha mmakhono kako ta, sikanyalikha mbunyali bubwo ta, irukhila khumwami. Ebabe bola Nyasaye wefwe nibwo bwikamilo ne Nyasaye wefwe nicho chingufu chefwe, nicho chingufu khulwana sikila Nyasaye ali mwifwe akhulwananga. Daudi nabola Goliati, "Nelieno sile lyanje khandi ta, nelyomwami wamaye we mwikulu owonyeka amaye kake kano." Nakalukhanya liye naelesya Nyasaye ne khandi nibwo kenyekha obe Nyasaye wakhulwana liye neoracha khandi nawe nosala noumia muyesaino ta. Sikila sina khuli nobwikamilo khuli nechingufu. Nyasaye niye chingufu chefwe. Bakhaba khubaganga nabafumu bakhaba benya bakhusilikote balombe litala lilyo linyakhane ilukha khumwami Nyasaye yarumile khubole Nyasaye nechingufu chefwe niye chingufu chefwe. Sikhaba chingufu chindi ta, sikhunyala khucha munyanja khukhaba ta, sikhunyala khucha hena wundi khukhaba chingufu tawe, sikhucha mfumu khukhaba chingufu ta, sikhunyala khucha musibala silima okhaba chingufu chokhulwana esilima tae. Nyasaye wefwe nechingufu chefwe. Nenombukula litukhu lya noni omusuko khulwana yecha khukwasi. Sikila sina siwicha okhulwana khandi ta. Nyasaye nechingufu abola nechingufu chefwe werechekha khasoto okhonya muchinyinga tyamanyakhano kaba kali amanyakhano kakhunyasya musibala sino nyakhubole Nyasaye nechingufu, Nyasaye nobunyali, Nyasaye nechingufu. Aliyo khasoto waerechekha ebabebola waerechekha ali on your mark, ali on the mark, ali tayari okhola lyosi alole norule musilima alole norule mumikhono chomusuku. Enyakhubole litukhu lya noni Nyasaye urumile khubole orakha uchilila khuchilila khwikhala mumanyakhano ne Nyasaye naliyo nabolanye chingufu cho ta. Etapu eli musibala sino abandu bosi benya khutema khulwana muchingufu chabwe lakini sikhuli muchingufu chefwe ta. Abandu bosi batema khulwana. Lekha khumanye ling'ana nno olwa Daudi yali nalwana Goliathi siyabola nja khulwana nja khukhupaka muchingufu chanje ta, lakini yabola iwe wicha wise khumafumo nechimbanga lakini nase njicha khulira lya Nyasaye. Omwami we mwikulu owonyeka amaye kake. Obola mbwena abukula liye lye naelesia Nyasaye, abukula liye lye nara mumikhono cha Nyasaye. Ni wina okhusukuma? Ni sina esikhunyasia? Lekha khulwana ta, lekha khucha khukhaba obukhonyi. Sikila sina? Nyasaye aruma akhubole niye chingufu chio, pana khaba chingufu chindi ta. Banyala khuba bali namapesa, babola balakhuleka namapesa, lakini notola Nyasaye, amapesa kamwene kakalukha khuba makaratasi. He nanga mulira lya Yesu. Waba nolia wanyasibwa, wanyakhana, bakhulwana khumikunda, bakhulwana khumali eya papa wenyu yabalekhela, basula kata khwese sile sisyo, bakhulwana khumang'ana akala kako. Nyasaye niye chingufu chefwe, yaruma khubole ali nobukhonyi bwokhukhonya litukhu lya noni. Olole Nyasaye mulira lya Daudi, omusiani omutiti yakhupaka nalwana Bafilisti narasi. Nyasaye yakhola mang'ana makhongo khubirira musiani omutiti, lakini sikila sina omusiani uno yali nauchilie nabola Nyasaye niye obwikamilo bwanje nekhandi niye chingufu chanje. Sikila sina Goliathi niyecha, Daudi yamanya Nyasaye yecha khufunikha. Nikakakila nabolela Saulo, omundu wakhonye etalanyi, wakhonye bear and a lion. Etalanyi yali niyenya khwira likondi, nindila nikhupaka. Yabolela Saulo, Nyasaye wakhonya nikhupaka etalanyi ninjira, khandi niye Nyasaye owicha khura mumakhono kanje Omufilisti onyasie sibala sya Israeli uno. Sikila sina yali niyamanya Nyasaye nobwikamilo bwefwe, nicho chingufu chefwe. Khulwana sikila khuli mwami, sikhulwana sikila chingufu chefwe echo obunyali bwefwe ta. Obunyali bwa mpesa bunyala khuwa, obunyali bwe chiofisi chikhongo muserikali buwecha. Waba noli ekulu muofisi ikhongo, nyakhubole Nyasaye alola amang'ana kokhola. Waba nosula muchila nobola ama bunyali bwoli nabwo bwobucha khukhonya kokhola, nosandya bandu, nonyasya bandu benya banyole ekasi muofisi paka ochoheye nabo khobahe ekasi. Khubola Nyasaye wo mwikulu alola, ne ofisi iyo senyala khwikhalawo injia iyo ta, amapesa kako sikaliyo injia iyo ta, amang'ana kokhola sikaliyo injia iyo ta. Nyasaye niyo bukhongo buliyo injia iyo. Nyasaye niyo bukhongo obukhonya amatukhu kosi. Nikhuchia khu Nyasaye ne Nyasaye nakhonya, nikhuchia khu Nyasaye ne Nyasaye nakhuchingula, nochia khu Nyasaye nakhuwelesya limafu lilyokhwikamamo. Olwa abandu bandi balasa amang'ana makhongo nikakhupaka nikalwana bandi, lakini abali mu Nyasaye amakhupako kala kayela khu Yesu Kristo olo muwonia wobulamu bwabwe. Nikakakila litukhu lya noni yaruma khwichusyemo Nyasaye nobwikamilo, Nyasaye nechingufu, sikhuricha tawe. Sikila sina aliyo bulitukhu okhulera obukhonyi khuyaba bamusubila mmatukhu komunyakhano, mmatukhu kamatinyu. Ngorwa khumanya matinyu kobirakho, ngorwa khumanya omunyakhano kwolimo esaino, lakini Nyasaye abola niyo omukhonyi wefwe mmatukhu keminyakhano, niyo omukhonyi wefwe mmatukhu kakhusala, niyo omukhonyi wefwe mmatukhu kesibala sitinyile. Korona enyasi abandu belukha hano nende ala, abandu babola khole mbu, khole mbu, bandu baremaka hano baremaka ala, lakini Nyasaye nobwikamilo. Abandu ba Nyasaye, lekha ulekhe khwilukhila khubindu bindi tawe, lekha ulekhe khwilukhila khubandu ta. Babe bola owara lisubila lye mundu ali nesilamo khuye, lakini abelukhila khu mwami bali singa omusala okwarakwa khumuchela nemisi chako chacha machi. Nyasaye nechingufu chokhukhola okhule, nechingufu chokhukhola okhomele. Waba nolia buno rebebye obukhala bwanje buno buliba mbwena, ndakhole mbwena musibala muno ndemete. Nyakhubola Nyasaye nechingufu chefwe, pano khwebwa omusi ore asi mubiachara okhole okusye chimena khumusi ikulu ta, obechani winjira mbuboe. Lakini bukula Nyasaye ore ikulu wechimena cho nende hasi, sikila Nyasaye nechingufu. Kata bandu bakhaba babola okwe sinokweta, babola liduka lyo lifunge sinalifunge ta, kata bakhunyasya baruma bandu bakhole mbwena sibakhunyala ta. Sikila sina wabukula chingufu Nyasaye. Nicho chingufu chefwe. Nosubila Nyasaye, obecha oli ne chingufu. Nosubila Nyasaye, obecha oli nobunyali. Obunyali bunyala khwinya mumulilo, obunyali bunyala khwinya mumulilo. Abandu baselekesya omulilo nibara khubandu bandi, benya abandi basambwe, benya abandi baule bullo, lakini Nyasaye abola niye chingufu chefwe, niye obunyali bwefwe, niye obwikamilo bwefwe. Kata nibakhufuba mumulilo singa bafubamo Meshaki, Shadraki nende Abednego, Nyasaye nobwikamilo. Niwinjila mumulilo noli munyasaye, no Nyasaye naba nakhufunikhile, sonyala khula omulilo kusamba ta. Ebaibo ebola kata chingubo chabwe sichatila omulilo ta. Sikila sina? Bali nende obwikamilo. Obwikamilo businga omulilo kwa Nebukadineza, sikwamwola, sikwabolakho ta, sikwabolakho ta. Nyasaye nobwikamilo. Olwa Danieli yali muchisima, nali muchisima mukari, ne malaika niyekha niyekala eminwa chechisimba. Sikila sina? Nyasaye nobwikamilo. Nonyola Nyasaye, nonyola obwikamilo. Nonyola Nyasaye, nonyola chingufu, chingufu chokhukhola omulilo kwomusuku kulekhe khusamba. Emililo chiliyo chilombelwa abandu, abandu banyakhana, nekata omufumu aselekesya, abukula amakatasi kabana babo nara mumulilo, nara mumanda, nabola abana bano mbakhalanga. Lakini nawe nya osubile khunyasaye. Wakhusubila khunyasaye, Nyasaye naba chingufu chyo. Nekata omufumu niyabukula amakatasi, kalarula mumikhono kake. Kata lyaba ndyailwa mumachi, lyaba ndyailwa munyanja, lyaba ndyailwa musikulu, lichela mulira lya Yesu. Sikila sina? Nyasaye nechingufu, Nyasaye nobunyali, Nyasaye nobwikamilo. Ali tayari khukhonya amatukhu konyakhananga. Simanyile kobirama esaino ta, lakini nyakhubole nanyola obwikamilo, obwikamilo, obwikamilo khubana babisandu, obwikamilo khubakhasi abalekhwa, obwikamilo khubandu amaskini, obwikamilo. Yaruma nandye ling'ana nno khuba masikini batole omwoyo, batole chingufu khandi basinjile, bamanye Nyasaye niyo obutajiri bwabwe, Nyasaye niye chingufu chabwe. Bano khwikhala hasi nobola wawa sonyala khukhola syosi ta. Omwami ahengako biramo ne Bible ebola Nyasaye nechingufu, Nyasaye nobunyali. Waba nokhaba obunyali bwokhwinya minyololo. Abandu barebwa chikesi mukoti, chichicha nchibatesa, nchibanyasya, mbula abandu banyakhana, banyakhana mbulamu bwabwe. Sikila sina? Abandi babalombele kesi, bayile kesi Mombasa, nenabo barura Busia bache bakholeo, khebabanyasye, babasandye. Abandi babowe esikhaya, banyakhana mchichela, banyakhana esikhaya, lakini Nyasaye nechingufu. Ori omanye minyololo chatile obulamu bwo ta, lakini mbula chingufu cha Nyasaye nichikha abundu wosi oli, oba nonyakhana, oba niwasandibwa, oba niwateswa, oba noli nowula omulilo kukhusamba, Nyasaye chingufu yecha mbulamu bubwo. Ebabe bola waerechekha okhonya bosi abali mbutinyu. Noli mbutinyu, subila Nyasaye saino, ra lisubila lyokhunyasaye. Sikila nora lisubila lyokhunyasaye, ne Nyasaye naba chingufu, naba chingufu chicho, nakhonya owali niwenya khusimila ano, nonyola chingufu chokhuchaka khwesunda ambeli. Wali niwenya khuwela ano, nonyola chingufu chokhuchaka khunina khandi. Kata ebikulu nibiliyo nonine, kata chidaraja nichiliyo nakhwambukhe, kata baba nibarao sina nakhuchie khuchilile okhuchesikila khuli mchingufu cha Nyasaye, pana mchingufu cha omwana womundu ta, muchingufu cha Nyasaye owakhufwila khumusalaba, owakhufwila chimbi chefwe. Abolane chingufu chefwe, abolanie obunyali bwefwe, abolanie obukhongo bwefwe. Orali omundu onyala khusalisya omubili kwonyene ta, lakini aliyo Nyasaye olindanga omwoyo. Nyasaye wemyoyo bola niye chingufu chyo. Khulera Nyasaye olinde emyoyo, lekha linde omwoyo kwo. Waba nuricha amang'ana kekholekha ahembi oli, amang'ana kekholekha mufamili yenywe, khulera Nyasaye chingufu nobukhongo bwa Nyasaye buchende munyumba yo. Ndaka obukhongo bwa Nyasaye buchake khwinjila mumubili kwo. Abandu banyakhana namalwaye, banyakhana batilwa, baukana bakhole mbwena nesaino, bauka korona eliyo, nakhuche muhospitali nomba nakhufwile ingo. Mbola sofwa ta. Nyasaye nechingufu chefwe, alakhuinya mumalwaye. Ali nechingufu okhuyomba eminyololo chomusuku. Eminyololo chinyala khuba chakhutila matukha menji, lakini khulera Nyasaye omukhongo owaleka lifwa, owafunaka esilindwa, yafunaka esilindwa, narula musilindwa litukhu lya khataru, naleka lifwa, naleka byosi. Byebisibala syesilima nabukula obunyali, ma obunyali buno abola nicho chingufu chefwe. Nyasaye akhurerera chingufu litukhu lya nondi. Nyo musubile, nyore lisubile lyo khu Nyasaye, ra lisubile lyo khu Mwami wefwe Nyasaye. Nyakhuswayile litukhu lya nondi, Nyasaye abe chingufu cho, Nyasaye abe obwikamilo bwo. Wikame mu Nyasaye, wikame mu Nyasaye. Abandi babola bachicha mukanisa khwebisa. Tawe, khuchicha khwikama mu Nyasaye. Nyasaye nelimafu lirirayinyibwawo ta, silifwana lyatilwa nomukhono kwomundu lyomundu anyala khwinyawo ta. Nelimafuli elimenyawo injeyo, nelimafuli niwinjiyemo nochaka khula khusosa, nochaka khula obulamu bwinjira, nochaka khula obulamu bwicha, nochaka khula afya neicha. Ndalola mama wundi mukanisa yecha kweli nanyakhana kata naranyala khusena bulayi ta. Yecha nende crutch, nachenda khu crutch, lakini amatukhu kawenda awulia bana babola barabara nibabola mbulola mama uno yecha ano nalo musiele, lakini saino afwana olo mukhana. Sikila sina? Yekama munyasaye, yekama munyasaye. Ne ebikhupo byomusuku nibikhupa sibimwolakho khandi ta. Ebyali bifunaka ebilenje sibimwolakho khandi ta. Ebyali binyasi omubili kukwe, nacha musipitali abola olina brucella, olina malaria, olina typhoid, sibimwolakho khandi ta. Sikila sina? Nyasaye nechingufu. Lekha khukosya mpesa kako khukhaba chingufu chindi ta, lekha khaba chingufu chindi ta, khaba Nyasaye. Notola Nyasaye, kata Panadol ndala inyala khwinya mbubwe. Epanadol ndala nomila ndala nobola ndakhona. Sikila sina? Chingufu ni Nyasaye, chingufu ni Nyasaye. Ali tayari okhonya yabo abali mutapu waerechekha, ali tayari abanyakhananga, ali tayari khubakhonya. Waba nonyakhanane siwamanya ling'ana nno ta, nyomanye Psalms 46 verse 1 abolani Nyasaye nobwikamilo bwefwe nechingufu chefwe, waerechekha okhonya abali munyakhano, abanyakhananga. Waba nonyakhana notimane somanyile ta, litukhu lya nno ndikhubola mulira lya Yesu, Yesu yecha khwinya mbubwe, Yesu yecha khwinya mbuhande, Yesu yecha khwinya mumikhono chomusuku. Sikila sina? Nyasaye nechingufu chefwe, Nyasaye nechingufu. Ounanyala khuboa musibala sesilima akhubwele musilindwa, abole uno ndamala, aboe paka rakekho musala, abole omusala kuno kukhula kabinyamba omundu uno wafwa khandi sali simukukha ta. Lakini Nyasaye nechingufu. Olwa yali narula musilindwa, amachina esibala syatechera. Sikila sina? Obukhongo bwatechesya esibala, nibutechesia nebufunaka emisingi chosi echali nchara abandu mbuboye, nafungula emilyango echabatakatifu bali bafwa khale, banga Musa barula mbilindwa, banga Elijah barula mbilindwa, banga abandu bosi bali banyakhana nibarula mbilindwa, nibachaka khuchenda Jerusalemu. Abandu babalola nechimoni mbabano barule mbilindwa. Sikila sina? Nyasaye nechingufu chinyala khufunaka esilindwa, chifunaka obwoye. Baba bakhurakho lisanduku lyomundu ofwiye, babola unonofwe, lekha litolo mullo liye lirule mbulamu bwo. Sikila Nyasaye chingufu winjiye yenya khukhola obulalilo bwe mulira lya Yesu. Yakhaba bubwe neminyolo otema khuchesa ochichata owulana okhweswa inyuma njile mulira lya Yesu. Sikila iwe mbola otole obulamu, otole chingufu, otole okhusinjila. Waba nolwala sonyala khubukha ta, bukha mulira lya Yesu. Lekha Nyasaye akhutile khumukhono, achende alla nawe, achende alla nawe mulira lya Yesu. Amang'ana kosi komusuku yakhola kafunikhe, emiteko chomusuku kifunikhe, amako kabaya banokwemo lekha bakwema bene, emiteko chabarawo nechikhutile lekha chibatila bene. Nyasaye alwane nende balwana nawe, akhupane nende bakhupana alla nawe mulira lya Yesu. Nosubila Yesu litukhu lyano, ndibola Yesu njicha khuiwe litukhu lyano, ndi manyile niwe chingufu, niwe obwikamilo bwanje, khusubila mwoyo kwanje wafwila chimbi chanje, mbola nolulimi lwanje niwe Omwami wobulamu bwanje okhuchaka nondi mbonibwe. Asante Yesu okhukhola okhuba omwana wo mulira lya Yesu. Bola amen. Waba nobwelisa elyo okhonibwe, ne Nyasaye achaka khuchenda alla nawe. Ne waba noliala lekha asubile, khusayile, khusayile Nyasaye akhole ling'ana likhongo mubulamu bwo. Funikha chimoni chyo, kinga omukhono nonyala khukinga omukhono, nonyala khusikama, sikama asi, kinga makhono. Mwene omanyire kobiriramo, lakini nse njichacha singa omurobiwo litukhu lya noni, mbole ling'ana mubulamu bwo liche likhola ekasi. Nolwandilaka litukhu lya noni, mbulila obukhongo bwa Nyasaye nibwikha, bwenya khuchenda hala namang'ana kambola lira lya Yesu. Ndaka mulira lya Yesu, ebo byawachendamo amatukhu amenji khandi sinabikhuboye ta, lekha bikhulakhule injeyo, sikila Nyasaye nechingufu chyo. Lekha eboye bifunikhe mulira lya Yesu. Baba bakhupa bulitukhu namachina, bakhulwana, bakhusukuma, bakhusindikha, Nyasaye nobwikamilo, lekha byosi byabaluma biche uwo, bikalukhe abyarula mulira lya Yesu. Otole obulamu, otole obulamu, abalwaye baone, abatekhele batole chingufu mulira lya Yesu. Bola amen. Omwama khukasye bananga Pastor Jack wa Jesus Healing Center okhurula Western Kenya, Bunyore, Esongolo. Nyasaye nomwami wobulamu bwanje. Ndo khulwesirenda sya Nyasaye nomukambi welikanisa lya Jesus Healing Center linyolekhana Esongolo. Litukhu elala onyala khuchenda wole Lwanda, nole Lwanda newicha khubarabara echicha Kilingili, lakini wikha abundu abalanga khusikulu wemilabi, niwikha yawo kata norevela yawo Jesus Healing Center eliena, nechikilomita cha 2 mu rough road, barabara yokhwicha olokalukha ebwali, nowolawo khuba nende obushirika hala nawe nekhula bulayi. Omwama khukasiene nosenano sonyala khukalukha singa wali ta. Abandu ndola abecha khurula ebibala byeyale, olwa bawulila khu TV, abandi nibawulila muradio, bachenda khurula ebibala byeyale, ne Nyasaye nakhola mang'ana makhongo mubulamu bwabwe. Khubolela ndi wicha sonyala khukalukha noranyoe muujiza mubulamu bubwo ta. Omwama khukasye. Inamba yefwe eliyawo, onyala khuruma emessage, etestimony yowenya khubola hala nefwe, 079272 8672. Iyo ne inamba yefwe, nowandikakho text nekhuchinyola, nekhandi khunyala khukhaba khulola neling'ana lyenyekha khukhabe khulome nekhukhaba khuloma nawe. Omwama khukasye ni ochilile okhulomba Nyasaye okhuba obwikamilo bwo nende chingufu chyo mulira lya Yesu, amen.